Bore da, croeso cynnes i roedfa bore yma. Yn cymryd yma'r tro cyntaf fi'n gallu croesawu Meirion fel cyd-aelod sy'n pregethu heddi ac felly mae'n fraint i wahodd Meirion fan hyn i bregethu ac i arwen ni yn yr roedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael Meirion y Ceri yn aelodau gyda ni. Edrych mlaen i glywed beth sydd gyda Duw i ddweud trwy Meirion i ni y bore yma. Paned ar ôl yr oedfa ac yna ysgol Sul am gwarter i 12 i'r plant ag yr ydolion. Yna mae nifer y goeddiadau gwahanol. Prynawn yma am 3 o'r gloch yn Heol Don. Sori, fi wedi croeso mas. Anwybyddwch na, ni'n fynd nôl at hwnna wedyn. Ysgol Sul, cwarter i 12, wedyn yn ystod yr wythnos, di Mawrth, cwrdd gweddi fan hyn, am gwarter i 8, nos Iau, cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein, nos Wener, mae'r clybiau i'r plant. Ac yna, yn felly beth ychwanegol, di Sadwrn nesaf, mae yna daith gerdded i'r merched, fi'n cymryd y loes mwy o fanylion am hynny, ac yna, y Sul nesaf, mae yn tro ni yw helpu yn y tabernacl, yn yr Ais, yn y prynhawn. Felly, sa'n gwybod os mae digon enwau ar gael i helpu, ond ych chi weld Lynn, os ych chi'n gallu wneud, yna byddwn ni gwerthfawrogi. A hefyd, mae yna oedfa gyda ni yn y cartre hen bobl yn Heol Don, ac os ych chi'n gallu helpu gyda hynny, os ych chi weld Gwydion, please, ar ddiwedd yr oedfa. Ac yna, y Sadwrn ar ôl hynny, ar y 5 ar hugen, mae brecwast dynion yn cyfarfod yn yr Holly Bush sydd yn yr Eglwys Newydd am 9 o'r bore. Wedyn, y Sul nesaf hefyd, mae'r brecwast dynion mewn bythefnos, ond Sul nesaf, mae cyfarfod sefydlu Nathan Monday. Mae Nathan wedi... Sori, diolch. Sa'n pan fi'n edrych ar nodiadau mewn gwirionedd. Ond mae'n dda i wybod bod pobl yn gwrando ar fe fi'n dweud. Felly, di Sadwrn nesaf. Mae Nathan Monday, chi'n cofio mae Nathan wedi bod yn gweinyddigaethu gyda ni fan hyn ar ymbell i Sul, ac mae e'n cael oedfa sefydlu yn Eglwys yr Heath am 1 o'r gloch di Sadwrn nesaf. Mae Casgliad y Mis yn mynd at waith Lydia Adams, sy'n gweithio gyda myfyrwyr yn Slofenia. Cofiwch am hynny am weddill mis Mai. Ac yna, jyst eisiau nodi hefyd, fi'n credu, dwi'n yn siŵr os mae rhywun yn cyfieithu hyn, ond fi'n credu mai dyma Sul ola Zara gyda ni. Mae Zara wedi bod gyda ni ers rhai misoedd, wedi dod o'i ran, wedi bod yn hyfryd cael dy gwmni di Zara. It's been lovely having you with us, and we'll be praying for you as you move on, and hope that you come back and visit us sometime when it's possible, but we will remember you in our prayers. Fi'n cymryd dyna'r coeddiadau, jyst i ddweud, mae'n oedfa hyn o am 5, eto dan ofal Meirion, yn hyfryd, eto casglu ynghyd i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni am ymdywelu nawr wrth ddod o'th flaen di, gan gofio pwy ni'n dod o flaen. Y Duw mawr, Duw sydd ar ei orsedd, y Duw holl alluog, y Duw sofran, y Duw sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Arglwydd ni am blygu o flaen dy orsedd di, ac ni am ganu mawl a chlod i ti. O Dduw, ti'n heiddi y cyfan sydd gyda ni, am bwy wyt ti yn dy hanfod, ond ni'n diolch i ti, Arglwydd, bod bore yma ni'n gallu dod ata ti a galw ti yn dad arno ni. Bod ti wedi'n mabwysiadu ni mewn i dy deulu di, trwy aberth yr arglwydd Iesu Grist. A bod ni nawr, os ni'n credu, yn dod o flaen di bore yma, ynddo fe.
a bod ti yn rhyfeddol yn edrych arno ni ac yn ein caru ni. O Dduw, ni'n gweddio i ti helpu ni heddi i roi pob peth arall o'r neilltu a bod ni'n rhoi'n cariad a'n sylw i ti yn llwyr. O Dduw, ni'n gweddio i ti helpu ni yn yr oedfa hyn i symud ymaith unrhyw beth sydd ar ein meddyliau ni, sydd falle pethau ni'n poeni amdano, pethau ni ddim yn gallu stopo meddwl amdano, a bod ni'n rhoi'n sylw i ti, a bod ti trwy ysbryd yn helpu symud y pethau yna i ffwrdd, a bod ni'n clywed dy eiriau di. O Dduw, ni'n sychedu am gael mwy ohono ti, ac ni'n gweddio bore yma yn dy ras di, neu di ddefnyddio'r oedfa hwn, defnyddio meirion wrth y fe yn harwen ni, agor y gair ni, i dorri'n syched ni, i lenwi yn calonau ni. Bod ni'n profi mawredd dy gariad di droson ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn ni felly, arglwydd, maddau ni pob bai yn derbyn di, a mawryga enw Crist yn y lle hwn y bore yma, os gwyl di fod yn dda. Amen. Yng nghalendr yr Eglwys Wladol, yr Eglwys Anglicanedd, mae'r sul yma yn cael ei alw yn sul cyntaf ar ôl yr esgyniad. Felly, sul cyntaf ar ôl yr esgyniad hapus i bawb ohonoch chi. Yn y Gymraeg, ni'n sôn am yr esgyniad fel y dyrchafael. A felly, fi'n siŵr gesoch chi barti, ydy chi? Dydd Iau dyrchafael. Ac yn y llyfr bach gweddi Anglicanaidd, mae yna awgrym am darlleniadau arbennig a gweddiau arbennig. Ac un o'r darlleniadau arbennig yw Salm 24. Ac i ni'n mynd i ddarllen y salm gyda'n gilydd. Felly, cydiwch yn eich Beibl neu edrychwch ar y sgrin. Salm 24. Dyma gair yr arglwydd. Darllenwn gyda'n gilydd. Eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo, oherwydd ef a'i sylfaenodd ar y moroedd, a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, a phwy a saif yn ei le sanctaidd, y glân ei ddwylo a'r pur o galon, yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll, a heb dyngu'n gelwyddog. Fe dderbyn fendith gan yr arglwydd, a chyfiawnder gan Dduw ei iachawdwriaeth. Dyma'r genhedlaeth sy'n ei geisio, sy'n ceisio wyneb Duw Jacob. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol, i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Yr arglwydd cryf a chadarn, yr arglwydd cadarn mewn rydd. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol, i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd, ef yw brenin y gogoniant. Wel, yn Israel gynt, fydden nhw'n canu'r salmau. A diolch i Gwyn ap Gwilym, i ni'n gallu canu gosodiadau o'r salmau. 24 yn salmau can newydd. Ac i ni'n canu y salm yma. Eiddo'r arglwydd yw y ddeiar a'i holl lawnder hi i gyd. Fe godwn ar yn trad i ganu.
Wel, fe draw ni at llyfr yr Hebreaid, a llythyr at yr Hebreaid a'r benod gyntaf. Y benod gyntaf o'r llythyr at yr Hebreaid. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddehaelawr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a etifeddodd yn ragorach na'r eiddynt hwy. Oherwydd wrth bwy o'r angylion dywedodd Duw erioed, fy mab wyt ti, my fi ath genhedlodd di heddiw, ac eto, bydda fi yn dad iddo ef a byddai yntau yn fab i mi. A thrachefn, pan yw'n dod a'i gyntaf anedig i mewn i'r byd, y mae'n dweud, a bydde di holl angylion Duw ei addoli. Am yr angylion y mae'n dweud, yr hwn sy'n gwneud ei angylion yn wyntoedd a'i wynidogion yn fflam dan. Ond am y mab, y mae dy orsedd di o Dduw yn dragwyddol, a gwialen dy deyrnas di yw gwialen uniondeb. Ceraist gyfiawnder a chasau anghyfraith. Am hynny o Dduw, y mae dy Dduw di wedi dy eneinio ag olew gorfoledd uwchlaw dy gymheiriaid. Y mae hefyd yn dweud, ti yn y dechrau arglwydd a osodaist sylfaenir ddeiar, a gwaith dy ddwylo di yw'r nefoedd. Fe ddarfyddant hwy, ond yr wyt ti'n aros. Ant hwy i gyd yn hen fel dylledyn, plygu hwy fel plygu mantell, a newidir hwy fel newid dylledyn. Ond tydi yr un ydwyt, ac ar dy flynyddoedd ni bydd diwedd. Wrth bwy o'r angylion y dywedodd ef erioed, eistedd ar fy nehaelaw, nes i mi osod dy lynion yn droedfanc i'th traed. Onid ysbrydion gwasanaethgar ydynt oll, yn cael ei hanfon i weini mwyn yr hau sydd i etifeddu iachawdwriaeth. Amen. Wel, fyddwn ni eto i ganu, ac yn ni'n troi y llyfr ymynau y Methodistiaid Calfinaidd 230. Gweddi gan yr ymynydd o agor fy llygad i weled dirgelwch dy arfaith a thair. Mae'n well i mi gyfraith denau na miloedd o arian ac air ac yn y blaen. Llygad i weled dirgelwch dy arfaith a thair.
gwmni, cadw cwmni fi. Chi siŵr yn meddwl pwy yw y boi yma yn y ffrynt. Y ffordd gorau o gyflwyno'n hynna'n yw i ddweud bod fi'n wncl i Bedwyr. So mae Bedwyr yn galw fi wncl Meirion. Chi'n gwybod beth, allwch chi gael y fraint mwyaf, allwch chi alw fi'n Meirion. OK. Faint ohonoch chi sy'n hoff o gael stori fan hyn yn y bore? Pleidlais, 1, 2. Allen ni stopo hwn, os yna gallu'n hapus. Right. OK, stori y bore yma am fachgen bach. Allwch chi ddyfalu pwy, neu beth ydy enw'r bachgen bach? Chi'n dyfalu? Beth ydy enw fe? Chi'n gwybod enwau rhyw bechgen bach? OK, gewn ni, yna fe? Bedwyr. Reit, stori am Bedwyr, ryw Bedwyr, dim yn Bedwyr ni, ond ryw Bedwyr bach. Ac oedd mam a tad Bedwyr, mam Gyrd at Ci, taid a nain, pawb oedd Bedwyr yn nabod, really, wedi bod yn dweithio fe, ers bod yn fachgen bach, mae yna le arbennig, nid Caerdydd, nid Pontarddulais, nid yr Hendi hyd yn oed, a'i afon hyfryd gwili, nid Bangor, nid top yr Wyddfa, ond mae yna le arbennig o'r enw y Nefoedd. Ac mi elli di un diwrnod fynd i'r Nefoedd. Chi'n meddwl Bedwyr yn excited? Please? Oedd e'n excited iawn. Un dydd, bydde fe'n gallu mynd i'r Nefoedd. Ond, dim ond un ffordd sydd i'r Nefoedd. So oedd Bedwyr yn meddwl, tybed a allai ddringo i'r Nefoedd. Beth eisiau arno ni ddringo i'r Nefoedd? Ysgol! Ni wastad yn meddwl bod e'n enw od. Chi'n mynd i'r ysgol. Anyway, ysgol. Chi'n meddwl bydd y Bedwyr yn gallu dringo yr ysgol i fynd i'r Nefoedd? Pam? Coes a cryf, dy fe? Chi'n gwybod bod y lad yna yn extendable. Sylwes i pan o'n i'n neud llun honno fe, chi'n gallu ymestyn, chi'n gallu stretcho yr ysgol yma, ond bydde Bedwyr yn gallu cyrraedd y nef ar yr ysgol? Na. OK. Beth am rhywbeth arall? Beth yw'r llun nesaf? Siglen. Siglo ar y siglen. Chi'n meddwl, os bydde fe'n mynd yn uchel ar y siglen, bydde fe'n gallu cyrraedd y Nefoedd? Chi'n clywed stori yma'r blaen, chi? Chi wedi, taith mawr stori, ie. Na, bydde fe ddim yn gallu mynd i'r Nefoedd, hyd yn oed ar y siglen gorau sydd i gael. Sut arall allai fe fynd? Barcud. Barcud cryf, dal ar y barcud yma, gobeithio bydde'r gwynt mwyaf yn chwythu. Mae'n debyg bod yna un am 3 o'r gloch y panhawn yma. Gwynt yn chwythu, a bydde Bedwyr yn cyrraedd y nef. Chi'n meddwl? Ti'n edrych bethau. Falle. Na. OK. Right, rhywbeth arall. Mae Bedwyr yn enjoyo awyrennau. Ac oedd e'n meddwl, bethau fi'n mynd yn awyren gorau'r byd? Bydde'r awyren, achos mae awyren yn gallu mynd yn uwch na ysgol, yn uwch na siglen, yn uwch na barcud, bydde awyren yn mynd â Bedwyr i'r lle arbennig y Nefoedd. Na, ddim yn digwydd. Right, llun diwetha. Bedwyr mewn roced. Pa mor bell mae roced yn gallu mynd? Beth? Really bell. Diolch yn fawr. Really bell. A tybed, os gelwch chi'r roced mwyaf, achos yn y roced mae nerth arbennig, mae pŵer arbennig, well na coesau Bedwyr, well na breichiau fe ar y siglen yma. Chi'n meddwl bydd y roced yn mynd y Bedwyr i'r Nefoedd? Na. Un ffordd sydd i fynd i'r Nefoedd, a dyma ni. Nawr, gobeithio bod rai o'ch chi'n gallu darllen. Os rhywbeth arall yn dod? Nag oes. Cas y wedi mawrth.
Right, mae slaid arall i fod, o gabel ddim yn gwybod slaid, newn ni cael prawf ar y gynulleidfa. Wedodd Iesu Grist un diwrnod bod eisiau, bod e'n dymuno. Bydde pawb sy'n credu ynddo fe yn cael bod yn y nefoedd gyda fe. Dwi'n lyfynnu os ydych chi wedi gweld Iesu Grist. Dim un o'n wedi gweld Iesu Grist, ond mae Iesu Grist yn y nef, a mae posib i weld pan byddwn ni'n mynd i'r nef, mae pobl sydd wedi mynd i'r nef yn gweld Iesu Grist. A ddwedodd Iesu Grist wrth ei ffrindiau disgyblion, fi, meddai Iesu Grist, yw'r ffordd. Fi yw'r ffordd, y gwirionedd, y bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad Iesu Grist, tad yn y nef, ond trwyddo fi. Petai fi'n dweud y ti nawr, dim ond un ffordd sy'n fynd i'r pulpit na. A mae'r ffordd, right? Ti'n dal yn lawi? O, diolch am ymddiried. Diolch am ymddiried, achos bod fi'n oncl Bedwyr, ti'n dal yn lawi. A bod fi'n tynnu ti, a bod ni'n mynd, ewn i ddim, ond tynnu fynd i'r pulpit. Mae Iesu Grist, mwy na lai'n dweud, rowch eich llaw chi, eich bywyd chi, eich meddwl chi, eich calon chi, popeth, yn lawi. A bydd ai'n mynd â chi yn ôl i'r nef. Fi meddwl bod hwnna yn, beth yw'r gair gorau i ddweud? Ffantastig. Gwych. Gret. Ardderchog. Arbennig. Anhygoel. Dyma'r ffordd i ni'n gallu mynd i'r nefoedd. So cofiwch, dyna pa mor bwysig yw Iesu Grist. Dim ond Iesu Grist all fynd â chi i'r nef. Diolch yn fawr am rando yn ôl i'r seddi. Ac i ni nawr yn cael y fraint o fynd i'r nef mewn gweddi. Yn ystod yr wythnos, dydd Mawrth oedd hi, mi o'n i'n meddwl fel eglwys pa mor arbennig yw just dweud ein tad, Abba Dad. Ac rwy'n i gael y slaid yma nawr. I ni'n mynd i weddio gyda'n gilydd trwy ddweud y geiriau rhyfedd yma ddysgodd Iesu Grist gyda'r disgyblion. Gweddiwn, ein tad yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, ein bara beunyddiol. Maddau i ni ein troseddau, fel yr ein ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn, a phaid am dwyn i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen. I ni yn diolch i ti o arglwydd ein Duw y bore yma, ein bod ni'n cael y fraint ar uchel o dy alw di yn dad yn Iesu Grist. I ni'n diolch dy fod ti yn dad i bob un o dy blant, fod pob un o'th plant, beth bynnag yw'n sefyllfa ni y bore yma, beth bynnag yw'n gofidiau ni, beth bynnag yw'n beichiau ni, pa mor bynnag bell i ni'n timlo, i ni'n gallu dod y bore yma a dy gyfarch di yn Abba Dad. I ni'n diolch i ti am waith yr ysbryd glân sydd wedi yn cymhwyso ni, sydd wedi ein uno ni a thydi dy hun yn Iesu Grist. Ac dy fod ti yn uchel, yn wir yn uchel ar orsedd y nef, ac yn anweledig un llyged naturiol ni, trwy lyged ffydd y bore yma, a thrwy weddi fel hyn yn awr, i ni'n gallu agosau ata ti, a chyffesu gyda'r salmydd nesau at Dduw sy'n dda i mi. I ni'n diolch am y daioni sydd yn dod i ni yn y munudau yma, o cilio fel petai am eiliad o bethau y byd yma, yn llythrenol cael llyged, fel bod ni ddim hyd yn oed yn gweld unrhyw beth o'n cwmpas, ond gyda
llyged ffydd yn cael dy weld di, tad, mab ac ysbryd glân, ac fod yn cymdeithas ni yn y munudau yma gyda thi, ac yn y gymdeithas yma, yr wyt ti yn gallu yn cryfhau ni, yn nerthu ni. Wrth i ni ymdywelu arglwydd, mae yna sŵn ryfedd yn y byd, sŵn a sain, yn llythrenol mewn ambell i fan, bwled a bom, a sŵn a sain, gwrthryfel, ac cymaint o bethau tywyll arall. Ond i ni'n gallu ymlonyddu a gwybod o arglwydd, dy fod ti yn arglwydd ac yn dduw. Peidiwch a gwybyddwch mai fi sydd dduw. Ac i ni'n diolch i ti, dy fod ti'n dduw ar dy orsedd. Mae'r byd i weld o arglwydd mewn mes. Mae yna cymaint o bethau wedi dorri. I ni'n byw mewn byd toredig. Aelwydydd wedi torri. Calonnau wedi dorri. O arglwydd pobl yn teimlo bod nhw'n doredig iawn. A dim ond ti all roi ni fel betai yn ôl at yn gilydd. Dim ond ti all draws newid popeth, fel ein bod ni yno ti yn greadigaeth newydd. Felly derbyn ein diolch ni am freintiau y ffydd. Diolch hwn am fara beunyddiol. Diolch hwn am yn bwyd a'n dillad. Diolch hwn am gysgod a nodded ein haelwydydd. Diolch hwn o arglwydd. Mae ti sy'n rhoi pob peth da i ni. Ac ni yn gweddio'r bore yma o arglwydd y bydd y deyrnas di yn ymledu ac yn ymhelaethu trwy'n byd ni. Deled dy deyrnas yma yn ein gwlad ni o arglwydd mewn mwy o rym a mwy o nerth. Deled y deyrnas o arglwydd i gyffwrdd a llywodraeth o arglwydd cenedlaethol, llywodraeth leol o arglwydd. Deled y deyrnas yn ein hysgolion ni trwy tystiolaeth Cristnogion. Deled y deyrnas o arglwydd ar yn strydoedd ni, ac o arglwydd deled y deyrnas di yn ein cartrefi ni. O arglwydd, i ni'n gweddio y bydd di yn cadw ni rhag drwg ac rhag yr un drwg. Ac o arglwydd pam fod temtasiwn yn galw, o arglwydd byddwn ni'n clywed galwad dy lais di yn fwy ac yn uwch na'r lleisiau gwag y byd yma. Ni yn gweddio mai ti yn yr oedfa yma, ti fydd yn cael y clod y mawl, y parch a'r bri. Wrth i ni ofyn i ti faddau ni, pob pechod, pob drwg a bai. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, yr emyn nesaf 372. 372. Mi welaf yn ei fywyd y ffordd i'r nefoedd fri, ac yn ei angau'r taliad a roddwyd troso fi. Yn ei esgyniad, chi'n cofio na, Sul, cynta ar ôl yr esgyniad. Yn ei esgyniad, gwelaf dregfannau pur y nef ar wledd dragwyddol berffaith. Gaf yno gyda gef 372.
chi'n cofio hanner ar di 2 y prynhawn ar ei geinfed o Orffennaf 1969 y ganrif diwetha. Hanner ar di 2 ar ei geinfed o Orffennaf 1969. Wel, bydd rhai o'ch chi ddim yn cofio, achos mae hwnnw'n 55 mlynedd yn ôl. Ond dyma'r union amser bu Neil Armstrong a Buzz Aldrin lanio y llong ofod Apollo 11 ar y Lleuad. A chi'n cofio'r datganiad mawr siwr o fod. Un cam bach I ddyn, ond naid enfawr i'r ddynoliaeth. Tu ôl i'r gamp rhyfeddol yma, fi oedd na gynllunio am ddegawdau. Ac fi oedd na weithgarwch ryfedd, tîm enfawr o bobl I sicrhau fod y digwyddiad mawr pwysig yma ac fe gostiodd miliynau i'r Americanwyr, so'n credu dalon ni cinog. Cafwyd llwch y llawr, meddai un sylwebydd, cafwyd llwch y llawr ar wyneb y Lleuad. Wel, os na rhywbeth mwy ryfedd wedi digwydd I ddyn erioed na cael mynd i'r Lleuad. Os na rhywbeth mwy ryfedd, mwy allweddol, mwy arwyddocaol na hyn. Wel, oes, mae yna rhywbeth mwy ryfedd. Meddyliwch am y ffaith fod dyn perffaith mewn corff perffaith at gyfodedig wedi glanio nôl yn ei gartref yn y nef. Y Duw ddyn, Iesu Grist, yn esgyn yn ôl at ei dad yn y nef. Clywsom gan Gwydion yr wythnos diwetha, y manylion ryfedd am y cwmwl yma'n dod fel cerbyd I gyrchu Iesu Grist mewn ysgyniad yn ôl i'r nef. Ysgyniad gwirthiol, ysgyniad gweledol, corfforol, mewn man a lle. Roedd y disgyblion yn dist iddo, ac mae'n siŵr mae'r disgyblion yma nath lyc cyfweld â nhw. Gen I wastod rhyw olwg o lyc gyda maic yn ei law ac yn mynd, neu ffôn bydde heddi fe, ffôn mobile, yn mynd ac yn holi'r disgyblion. Be welsoch chi? Beth ddigwyddodd? Lle oeddech chi? Wel, ar y mynydd arbennig, yn yr ardal arbennig yma, fe atgyfododd yr arglwydd Iesu Grist yn ôl i'r nef. Clywsom gan Gwydion am ymateb y disgyblion i'r digwyddiad arbennig yma. Y disgyblion yn gweld Iesu Grist, oedd e'n bendithio nhw. Wedyn yn mynd yn ôl i'r nef ac oedden nhw'n addoli. Oedden nhw'n llawenhau achos oedd wedi dweutho nhw bod e'n mynd I fynd yn ôl at y tad. Byddai'n eich gadael chi, byddai'n mynd yn ôl at y tad. O'n nhw'n addoli, o'n nhw'n llawenhau ac fe glywson nhw hefyd bod nhw'n bendithio. Gofynodd Gwydion I ni I ystyried, I feddwl yn ystod yr wythnos diwetha, achos oedd hi'n wythnos le oedd dydd Iau, dydd y partis mawr, yn digwydd atgyfodiad, esgyniad yr arglwydd Iesu Grist. Yn y Gymraeg, dydd Iau, dyrchafael. Ath Gwydion ofyn I ni I ystyried. A chimo beth, fi wedi ystyried peth. Fi wedi ystyried peth. A beth dwi eisiau y bore yma ydy cyplysu syniadau a'r gwirioneddau mawr gyson ni gan Gwydion a gofyn y cwestiwn, wel, beth yw arwyddocad? Beth sydd yn digwydd yn esgyniad yr arglwydd Iesu Grist? Nid cymaint beth sydd yn digwydd, hynny yw, mae gorffau yn codi, mae hwnna'n rhywbeth gwirthiol,
ac yn well na'r roced. Mae Crist fel betai'n cael ei lansio yn ôl i'r nefoedd. Ond beth sydd yn digwydd? Wel, mae gweddill yr ysgrythyr yn dweithio ni fod Duw yn dyrchafu i fab. Dydd Iau dyrchafael. Mae Crist yn cael ei ddyrchafu. Yn cael ei ddyrchafu, o flaen llyged y disgyblion. Ond pan ni'n troi at llythyr fel y llythyr at Hebreaid, ac mannau eraill yn y Beibl, byddwn ni'n cyfeirio at nhw'r bore yma, mae Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu o flaen yr holl greadigaeth, mae'n cael ei ddyrchafu o flaen yr holl angylion, ac nid y dyrchafu yw'r pen draw, ond yn ôl llythyr at yr Hebreaid a'r adnodau ddarllenon ni y bore yma, mae'n cael ei, mae'n esgyn, mae'n cael ei ddyrchafu yn ôl at ddehailaw y tad, llaw ddehau y tad, sef llaw anrydedd, llaw grym, llaw nerth, darluniau yw'r ein i gyd i'n helpu ni i ddeall y Duw nerthol, y Duw tragwyddol, y Duw anfeidrol, a mae Iesu Grist yn cael mynd yn ôl yn y corff iddi fewn, iddi bresenoldeb ef, ac wedyn ni, mae e'n eistedd. Mae e'n eistedd. Nawr, mae rai ohono ni yn eistedd ar ôl diwrnod, hanner awr, rai o'n ni falle, llai na hynny, i ni'n eistedd ar ôl tymach o waith. I ni wedi gweithio, i ni wedi cyfurio, i ni'n eistedd. Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist fan hyn, nid yn unig yn eistedd, ac yn sicr dyw e ddim yn eistedd achos bod e wedi blino, ond mae e'n eistedd oherwydd bod e wedi cyflawni gwaith arbennig. A'n testyn ni y bore yma yn Hebreaid 1, ar ôl iddo gyflawni peredigaeth pechodau, mae wedi cyflawni, os liciwch chi, gwaith mawr yn iachawdwriaeth ni. Mae wedi gwneud popeth sydd eisiau gwneud. Mwyn un dydd yn dwyn ni i'r nef, mae e'n eistedd. Y bodlonrwydd yna o eistedd. I fi wedi cwpla, i fi wedi gorffen, i fi wedi cyflawni y gwaith i gyd. Mae Iesu Grist yn cael ei dyrchafu ac mae e'n eistedd mewn lle o barch, anrydedd, nerth a gogoniant. Nawr, mae rai ohonoch chi'n hoff o fynd i'r Eisteddfod, mae'r Eisteddfod yn agos. A 2 waith yn ystod yr Eisteddfod, neu falle 3 gwaith, 3 gwaith nawr, mae yna rhywbeth mawr yn digwydd ar y llwyfan. Mae rhywun yn cael gyhoeddi, mae rhywun wedi ysgrifennu darn o farddoniaeth. Rai o'ch chi fan hyn yn ysgrifennu darn o farddoniaeth? A chi wedi ysgrifennu darn, a chi sydd wedi ennill. So, cut it short, chi'n cael mynd i'r llwyfan, cleddyf wrth pen chi, pawb wrth i bodd, a wedyn ni, mae'r archdderwydd yn cyhoeddi, ni wedi meddwl, neud efn un bwr yma, ond ben y not. Eistedded y bardd. Mae'r bardd yn cael eistedd yn hedd yr Eisteddfod. Wel, mae fel petai cyhoeddiad yn fan hyn, eistedded mab Duw, yn hedd, a thangnefedd, y nefoedd. Dim llwyfan Eisteddfod, ond yn y nefoedd. Mae Iesu Grist yn cael eistedd ar ddehailaw Duw. Nawr, y dyrchafu a'r eistedd yma, i fi mynd ar ei ole y bore yma. Yr eistedd yma yw pen draw mawr yr esgyniad. Mae Paul yn ysgrifennu yn ei lythyr at y Philippied, yr ail bennod, adnodau 6 i 11, y geiriau rhyfedd yma. Y geiriau yma, medde C.S. Lewis, sydd yn crynhoi popeth am yn iachawdwriaeth ni. I fod ar ffurf Duw, ni chyfrifodd ddod cydraddoldeb a Duw yn beth yw gipio, ond fe'i gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf caethwas a dyfod ar wedd dynol. O'i gael ar ddull dyn, fe'i darostyngodd. Mae Iesu Grist yn
cael ei ddarostwng, gan fod yn ifydd hyd angau i angau'r groes. Am hynny, oherwydd yr ymddarostwng a'r groes, am hynny, tra dyrchafodd, nid jyst dyrchafu, mae Paul yn defnyddio gair groeg, sy'n byd gwell na tym bach o groeg ar fore Sul, nag oes. Wper, super. Mae Duw yn hyper dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist, a roedd o'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu Grist y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, tan y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Nawr, beth mae'r dyfyniad yna yn gofyn i ni wneud ydy sylwi ar y ddau begwn o fywyd Iesu Grist, y darostwng a'r dyrchafu. A fan hyn medde C.S. Lewis, rhwng y darostwng a'r dyrchafu, mae holl iachawdwriaeth dyn, mae holl efengil ein heneidiau ni. Mae e'n darostwng, mae e'n plygu yn isel. Mae e'n ymostwng yn fach ac yn ddinerth fel embryo i groth y forwyn, yn fach, yn wan, yn hollol ddinod. Ac wedyn ni yn dal yn ddinod ar ôl i eni y methle mewn corff. Yn y corff yma mae'n cydymdeimlo gyda'n holl gwendidau i gyd. Ac wedyn ni mewn corff trwy artaith, gwaed, gwarth, y boen a'r groes. Mae'n dal i ddarostwng fel petai. A wedyn ni eithaf y darostyngiad, mae'n cael ei osod mewn bedd. Ond mae Paul yn ei lythyr at yr Effesiad yn dweud bod y darostwng yn y bedd, mae yna ddarostwng pellach. Mae'n mynd i lle y Meirwon. Yn wir, mae yna fwy na hint bod Iesu Grist yn mynd ac yn profi hyd yn oed uffern i hunan. Mae'n darostwng yn isel iawn. Ond, wedyn, ar fore'r trydydd dydd, mae'r atgyfodiad, ac wedyn ni fel glywson ni, wedyn ni mae'r esgyniad, ac yn yr esgyniad mae'r dyrchafu mawr yma yn digwydd. Mae Paul yn yr Effesiad yn mynd yn ni ar y siwrne ryfedd yma. Mae'r ysgrythyr yn dweud ysgynodd i'r uchelder gan arwain a'i garcharorion yn gaeth. Roddodd roddion i'w bobl. Beth yw ystyr esgynodd? Ond nid yw'n golygu ei fod wedi dysgu'n hefyd i barthau isaf y ddeiar. Yr un a ddisgynodd yw'r un a esgynodd hefyd ymhell. Uwch lawr nefoedd, hynny yw y nefoedd gweledig, y nef a'r cymylau i ni'n gweld, yn uwch na hynny. Felly, mae'r un a esgynodd yn un dyrchafedig, Crist dyrchafedig yw ein Crist ni, ac mae e'n eistedd ar ddehaelawr tad. Nawr, mae hyn yn tanlinellu dau beth, dim ond dau beth dwi eisiau tanlinellu y bore yma. Beth mae hyn i gyd yn ei olygu? Pam bod hyn yn bwysig i ni y bore yma? Nes i deipio'r cwestiwn mewn i'r cyfrifiadur, chymod Apollo 11, what's the difference? Wel, oedd na atebion wrth gwrs. Ond o'n i'n edrych ar yr atebion, o'n i'n meddwl dim byd un o'r ein yn ymwneud â fi. Dwi'n yn cofio dim byd yn newid yn y myd i pan ddigwyddodd y digwyddiad yma, na'r blynyddoedd cynt, na'r ffrindiau. Yn i'w oedd e'n, waw, wel, gwych. Ond mae Iesu Grist wedi mynd yn ôl i'r nef, a nawr mae yno'n ddyrchafedig. Beth yw'r gwaniaeth? Neu pa waniaeth mae hynny'n wneud? Wel, yn gyntaf, mae dyrchafiad ac eisteddiad yr arglwydd Iesu Grist yn y nef yn golygu
mai fe yw'r arglwydd. Arglwyddiaeth Crist, neu sofraniaeth Iesu Grist. Fel y cyffesa pob tafod fod e'n arglwydd. Dyna pwynt y cyfan, ydy tanlinellu'r ffaith, ydy dangos y ffaith, cyhoeddi'r ffaith, arglwydd. Arglwyddiaeth Crist. Arglwyddiaeth dros y greadigaeth, dros hanes. Mae ddoi, mae heddiw, mae pob yfori yn ei law ef. Mae'r dechrau, mae'r canol, mae'r diwedd, i gyd yn crynhoi ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Dyna wnaethon ni ddatgan gyda'n gilydd y bore yma yn y salm yna. Eiddo yr arglwydd y ddeiar a'i chyflawnder. Popeth. Popeth i chi'n gweld, popeth i chi'n clywed. Mae pob peth yn dyrchafu Crist yn arglwydd. Ystyr gwaelodol y teitl arglwydd yw perchen, pia. Fe sy'n bia popeth. Fe yw prif berchenog pob peth. Un o'r breintiau, gawson ni'n myfyrwyr yn y 70au ym Mangor, oedd cael yr athro Tudur Jones yn ein dysgu a'n hyfforddi, ac o'n i'n cael clywed pan oedd e'n pregethu ym Mangor, neu ambell i gapel arall, fydde rai o'n i'n mynd ar nos Sul i glywed e'n pregethu. Ac un o'i hoff adnodau, yr athro Tudur Jones, ac fel mae'n digwydd, un o'i heroes Abram Kuyper, dywynydd a'r gwleidydd o'r Iseldiroedd. O'n nhw'n rannu'r hoffter yma o'r adnod yma yn Colosied. Colosied 1:17, diwedd yr adnod, ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Mae'r ddeiar yn ymddangos i ni weithiau ar chwal. Mae'n bywydau ni ar chwal. Mae hanes, os na ystyr, mae jyst chwalu fan hyn a fan draw. Mae popeth yn ymddatod, mae popeth yn cwmpo i bisius. Ond i'r Cristnogion, mae Iesu Grist yn dal popeth. Mae pob ystyr, mae pob meddwl, mae pob digwyddiad, mae pob peth yn cael ei ddal, yn sownd at ei gilydd, yn cyd-sefyll yn Iesu Grist. Ac mae'r dyrchafiad Crist yn tanlinellu hynny. Mae'n arglwydd pob peth, mae pob peth yn cyd-sefyll ynddo ef. Pan ych chi'n meddwl am gwledydd y byd ac hanes gwledydd y byd, hanes i iaith nhw, hanes i diwylliant, i iaith nhw, pethau sydd wedi cael ei ysgrifennu, pethau sy'n cael ei ganu, pethau sydd yn cael i ddyfeisio. Mae pob gwyddoniaeth, mae pob celfyddyd, mae pob dychymyg, pob gweithred, pob cell, pob anadl yn cael ei ddal yn hollol saff yn wylo yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n reoli, mae e'n lliwio. Chi'n mynd ar daith cerdded yr wythnos nesaf gragedd. Mo pam bod y dynion ddim yn cael dod ond y fe. Aroswn ni gytre i wneud popeth sydd eisiau wneud. Ond ych chi'n cael mynd, gobeithio bod rhywun yn eich harwen chi, neu allech chi fynd ar goll, allech chi. Gobeithio bod arweinydd ych chi, rhywun sydd yn mynd i lliwio'r daith, rhywun sydd wedi edrych o flaen llaw, le ni'n mynd, sut ni'n cyrraedd na, pa lwybrau, beth yw cyflwr y llwybrau, i chi'n gobeithio byddai'r person yma wedi wneud y wac wrth os un cyn bod chi'n wneud e. We'll see. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi mynd o'n blaen ni. Mae'r yrfa wedi osod i bob un ohono ni. Yr arglwydd Iesu Grist yn ei swydd dyrchafedig sydd yn edrych dros bob peth. I chi meddwl am fywyd yr eglwys? I chi meddwl am fywyd unigolion yr eglwys? Pam bod na hanes i'r eglwys? Pam bod na bresennol i'r eglwys? A'r cwestiwn mawr, beth yw dyfodol yr eglwys? Yr eglwys hon a'r eglwysu yr arglwydd Iesu Grist? Wel,
I ddweud y gwir, weithiau ni ddim yn gwybod. Llwn ni gyd cael plan 5 mlynedd, 10 mlynedd. Llwn ni gael plan, ond dyw pethau ddim yn mynd fel I ni'n cynllunio. Ond beth mae'r esgyniad a'r dyrchafu yma'n dweud? Mae yna un uwchlaw pawb arall, mae'n gweld, mae'n gwybod, mae'n lliwio. A fel dwedais i'r bore yma wrth nath un o'r plant, beth bynnag oedd I enw fe, cydion yn lawi. Wrth cydio yn llaw, y Crist dyrchafedig, I ni'n saff. I ni'n cael ei nerthau, I ni'n cael ei rasau, I ni'n cael ei gymorthau, I ni'n cael ei gwmni fe ar y daith. Dyma sydd yn oblygedig. Dyma pan aeth e nôl i'r nef fel bod yn gallu lliwio pob peth. Nid just yng Galilea mae e nawr, nid just yn Nazareth, Bethlehem, nid just yng Nghana, Galilea. Mae pob priodas sy'n cael ei gynnal yn ei enw ef. Mae pob peth sy'n cael ei gynnal yn ei enw ef, mae e yno. Mae e yn addo I bresenoldeb. Yn wir, gewn ni weld wrthnos nesaf, dyw ai mynd. Oherwydd bod e wedi mynd yn ôl i'r nef, mae e fel arglwydd yn tywallt I ysbryd. Mae yna ddydd Pentecost yn dilyn dyrchafael. Ac yn athrwy'r ysbryd, mae'n rhoi gwmni, mae'n ledio'r ffordd, teir y ysbryd sanctaidd, ledio'r ffordd, oherwydd bod e wedi dyrchafu. Yn wir, os na a fi yn ôl i'r nef, bydd yr ysbryd ddim yn cael ei roi. Ond, eich mwyn chi, eich lles chi, rwy'n mynd yn ôl at y tad. Rwy'n mynd yn ôl mwyn I chi gael y doniau, y roddion yma I gyd. Nawr, y cwestiwn mawr I bob un ohono ni'r bore yma yw hyn. Ydych chi wedi cydnabod arglwyddiaeth Iesu Grist? Ydych chi'n cydnabod I arglwyddiaeth e? Ydych chi yng ngeiriau y Philippiaid, ydych chi wedi plygu glin? Ydych chi wedi plygu'ch meddwl chi, plygu'ch calon a'ch henaid chi y bore yma? Ife Iesu Grist yw unig arglwydd a'ch bywyd chi y bore yma. Ac mae'n arglwydd popeth. Mae'n arglwydd a'ch mobile ffôn chi. Mae'n arglwydd a'ch amserydd chi. Mae'n arglwydd yn yr ysgol. Mae'n arglwydd gartre. Mae'n arglwydd yn ystafell wely. Mae'n arglwydd y gegin. Mae'n arglwydd y lolfa. Fe yw arglwydd popeth. Y ffaith bod chi'n credu mae Iesu Grist yw'r arglwydd. I chi di ildio popeth. I chi di dweud fe. Fe sy'n bia popeth. Popeth sydd gen I. Rwy'n rhoi iddo fe. Achos wrtho fe fi di derbyn y cyfan. Medde un pregethwr, mae unrhyw ddewis arall yn ffolineb llwyr. Os ych chi'n dweud, o na, fi sy'n bia mywyd, fi sy'n bia, beth sy'n gyda fi, fi. Mae hwnna'n ffolineb llwyr. Ystyriwch y bore yma, beth sy'n atal chi rhag plygu glin? Mae Crist wedi esgyn, mae Crist yn dyrchafedig, mae Crist yn reoli. Mae arglwyddiad dros popeth. Pam na ddewch i'r bore yma o dan y gofal arglwyddiaeth Iesu Grist. Sofraniaeth Iesu, mae e'n arglwydd. Yn ail, a falle bod chi'n meddwl bod hwn yn tebyg iawn, ond mae'r Beibl yn sôn am Iesu Grist, wrth gwrs, fel brenin. A beth sydd yn digwydd yn y dyrchafiad, mae'n esgyn, mae'n dyrchafu, mae'n eistedd ar ddehaelawr tad. Mae'r byd eto yn cael gwybod, mae'r nef yn cael gwybod. Am frenhiniaeth Iesu Grist. Mae ymbell I ddywynydd yn galw'r esgyniad a'r dyrchafiad yn awr coroni Iesu Grist. Y foment yna fel betai mae'r goron yn cael ei osod ar ei ben, sydd yn ddarlun hyfryd oherwydd un o'r darluniau ola trafiodd e ar y ddaear fod wedi gwisgo coron o ddraen. Mae'r draen yna ymddangosodd gyntaf yng Ngar y Ddeden oherwydd y cwym, ac mae'r draen yna
yn rhyw symbol o boen, ac yn symbol o bechod, ac yn symbol o warth. Mae'r coron o ddraen, mae Crist yn derbyn y gwarth, mae'n derbyn y gosb, mae'n derbyn y boen eithaf yn ein lleni. Dyma'r coron roedd ar ei benne pan fuodd e ar groes Calfaria, ond nid ar groes mae e nawr. Nid ar groes, ond ar orsedd y nefoedd. Ac ar yr orsedd mae'r goron ar ei ben. Falle bod chi wedi sylwi yn llyfr yr Hebreaid, y bennod gyntaf ddarllon i bore yma, fod yna 5 dyfyniad o'r salmau. Un arall o lyfr Samuel, lle mae Dafydd yn cael ei alw yn fab i Dduw. Dafydd, wrth gwrs, oedd brenin cyntaf Israel. Ac roedd ei frenhiniaeth ef yn gysgod neu'n arwydd o frenhiniaeth mwy i ddod. Dyw brenhiniaeth Dafydd ddim yn llwyddo fel oedd rai wedi disgwyl, Dafydd ei hun. Mae Dafydd yn cwmpo i bechod, a mae pob brenin arall yn dangos tueddiadau a gweithredoedd pechadurus yn ei bywydau. Felly oedd y frenhiniaeth ddim yn berffeth, yn cael dweud y lleia. Ond mae yna frenin mwy i ddod, ac mae yna nifer o'r salmau yn edrych ymlaen i'r diwrnod yna pan fydde'r brenin iawn, pan fydde'r brenin mawr, pan fydde'r brenin perffaith yn dod. Ac wrth gwrs, i ni'n dysgu yn syml iawn, mae'r brenin perffaith yn wir y brenin olaf oedd Iesu Grist. Fe yw'r brenin. Gan oed i rhyw heddiw geidwad yn dinas Dafydd, dinas y brenin. Mae'r babi yma yn frenin. A bydde rai'n gofyn, wel, am frenin rhyfedd, achos sdim gorsedd yfe, a sdim coron ar ei ben, a sdim cerbyd mawr gyda fe, a sdim lot o bobl yn ei ddilyn. Ond chi'n gweld yn yr ysgyniad ac yn y dyrchafu, mae'r goron yn ymddangos yn y Beibl. Mae'r goron yn cael ei roi ar ei ben. Mae'r brenin perffaith wedi dod. Mae'r salmau yma sy'n cael ei ddyfynnu yn Hebreaid a mae'n nifer o rai eraill yn cael ei alw yn salmau brenhinol neu, fwy technegol, salmau y gorseddi. Salmau'r gorseddi, kingship psalms. Pan fydde'r brenin yn cael ei orseddi a'i ddyrchafu, neu'r arch, oedd yn symbol o bresenoldeb Duw yn cael ei gludo i Jerusalem, bydde'r salmydd yn arwen y gan a'r mawl. A'r salm, glywson ni'r bore yma, yn un o'r salmau yna, codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol. Yma brenin y gogoniant yn dod i fewn. A bydde'r rhain dweud, felly Dafydd, Solomon, a'r brenhinoedd eraill, rein yw brenhinoedd yn gogoniant, ni yw lot o gogoniant fan hyn. Wel na, edrych ymlaen oedd y salmydd. A pam fod Iesu Grist yn cael ei esgyn a'i ddyrchafu yn ôl i'r nef, dyma pryd y cyflawnwyd, disgwyliadau a gobeithion a dyheadau y salmydd. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol. Mae'r brenin y gogoniant, mae wedi dod gytre. Mae Iesu Grist adref yn y nef. Ymddyrchefwch. Pwy yw y brenin gogoniant hwn? O arglwydd y lluoedd. Mae Iesu Grist yn rannu pob rinwedd, pob dawn, pob sylwedd o eiddo yr arglwydd ei hun. Fe yw brenin y gogoniant. Mae'r disgwyl am frenin perffaith a brenhiniaeth tragwyddol wedi dod i ben. Mae Iesu Grist yn frenin. Ac mae'r brenhiniaeth yna'n cael ei gyhoeddi yn y dyrchafiad yma. Yn y dyrchafiad mae'n derbyn y goron. Yn yr ail bennod o Hebreaid, mae yna ddarlun eto o frenhiniaeth Crist, o'r wythfed salm o'r dyn perffaith.
pa beth yw dyn, a mae'r dyn perffaith wedi dod, sydd yn dduw perffaith. Ac mae'n cael ei goroni a gogoniant ac anrydedd. Fe gafodd yr adda cyntaf, wrth gwrs, i greu ar lun a delw Duw, ac oedd yna rhywbeth o berffeithrwydd, oedd yna rhywbeth o gogoniant Duw ar y ddynoliaeth y bryd hwnnw. Ond chi'n cofio'r ffordd mae'r mynydd yn iosod Pant y Celyn, syrthiodd fy nghoron wyw. Mae coron dyn yn syrthio. A Crist sydd yn codi'r goron yna. A Crist sydd yn rhoi'r coron fel petai. Mae'n cael ei goroni ar ei ben ef bo'r goron. Felly, allwn ni ymateb gyda'r salmydd eto, cenwch, fawl i'r arglwydd, cenwch yr holl ddeiar, canes brenin yr holl ddeiar yw Duw, cenwch fawl yn ddeallus, Duw sydd yn teyrnasu ar y cenhedloedd, eistedd y mai ar orseddfainc ei sancteiddrwydd. Ges i'n magu mewn capel bydyddwyr, ac yn enwedig os oedd y gymynfa'n dod, oedd hwn yn un o emynau ffefryn yn cymanfawaidd y bydyddwyr. Mae Methodist Calfinaidd sgrifennodd y geiriau. Yn ddiddorol iawn, dyw e ddim yn llyfr y Methodistiaid Calfinaidd, ond mae gyda yn llawlyfr emynau'r bydyddwyr. Saif, brenhiniaeth, fawr yr Iesu, a'i gorseddfa fythol lan, saif ei heddwch yn dragywydd, saif ei chysur byth a'i chan. Hedd, maddeiant, meddyginiaeth, iachawdwriaeth yn ddiagaid, gras sydd drwyddi yn ternasu, deddf yn gwenu yn y gwaed. Saif heb siglo yn dragwyddos, eiriau, yr anfeidrol fod, saif ei gyngor, a'i gyfamod pan ddatodor rwymau'r rod. Teyrnas ydyw na ddiflanna, rodiad deilied oll yn rhydd, a phan syrth gogoniant anian harddwch, hon yn fwy fydd. Mae Iesu Grist yn gwisgo'r goron, mae Iesu Grist yn teyrnasu, felly allwn ni weddio'r geiriau ddysgodd i ni gyda hyder. Deled dy deyrnas. Deled dy deyrnas. Ni eisiau bobl eraill i weld. Mae ti yw y brenin. Ac fel o'n i'n gorffen gyda'r pwynt cyntaf, fi'n gorffen gyda'r pwynt yma. Pwy yw brenin eich bywyd chi? Pa frenin sydd wedi dwyn eich bryd chi? Pa frenin sydd wedi ennill serch a chariad eich calon chi? Pa deyrnas i chi'n arddel ac yn perthyn iddo y bore yma? Os hiraeth a disgwyl yn eich calon, un dydd i chi'n mynd i weld y brenin. Mae'r brenin yn mynd i'ch galw chi adre ato fe eich hunan. Ne, fel gawn ni weld ar ddiwedd y cyfres fer yma, fydd e'n dod yn ôl i'ch mofyn chi ac i ddwyn chi ato fe i hunan. Mae Eseia yn rhoi addewid i'r bobl, dylygad a welant y brenin yn ei degwch. Gewch chi weld y brenin rhyw ddydd yn ei degwch. Tan hynny, allwn ni ymuno gyda'r disgyblion, fel welson ni wythnos diwetha, i addoli'r brenin dyrchafedig, i lawenhau yn y brenin, llawenhewch, fe yw'r brenin, a hefyd bendithiwch ef bob amser y Crist, y brenin dyrchafedig. Mae'r weddi yn y llyfr yr Eglwys Wladol heddi, dyma'r weddi am y sul yma. O Dduw, brenin y gogoniant, dyrchefaist dy unig fab Iesu Grist, a buddugoliaeth fawr, i'th deyrnas yn y nefoedd. Erfyniwn arnat, beidio yn gadael yn ddigysur, ond anfon dy ysbryd glân i nerthu ni, a'n dyrchafu ni i'r fan lle raeth ein hiachawdur Crist o'n blaen. Yr hwn sydd yn fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân, yr un Duw yn awr ac am byth, a dyweded holl bobl yr arglwydd. Amen. Wel, fe ganwn ni
i orffen, i ni ddiolchgar iawn i Hywel Griffiths am gyfieithu, Emyn Mawr, Godfrey, Matthew Bridges, Crown him with many crowns. Coronwch ef yn ben yr oen a'r orsedd nef. 21. Fi wedi newid gyda gofyn maddeiant i'r arbenigwyr. Llawr yfon rowch ar ben. Mae'r gair llawryf yn estron falle ni. Coronwch ef yn ben, fe godwn i ganu. Ar ôl hyn edrychais ac weled dyrfa fawr, ni allai neb o'i rifo, o bob cenedl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo a mentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo, a roeddent yn gweiddi ar llais uchel. Un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, y perthyn, y waredigaeth. Roedd yr holl angylion yn sefyll o amgylch yr orsedd, a'r henuriaid a'r 4 creadur byw, a syrthiasant ar eu hwynebau ger bron yr orsedd, ac addoli Duw gan ddweud, Amen. Un Duw ni y bwr mawl, y gogoniant, yr doethineb, y diolch, yr anrydedd, y gallu a'r nerth, byth bythoedd. Amen.